Ok, en esta ocasión voy a cambiar la banda, el tensor y la polea guía o la polea loca, que va a ser esta, en una Toyota Tacoma 2019, motor 2.7 litros. El procedimiento es básicamente el mismo desde el 2016 hasta el 2023. Y las razones por las cuales voy a cambiar estos componentes, primero que nada es porque una de las poleas guía o la polea loca ya está haciendo ruido. Por eso es por lo que la voy a cambiar, y de una vez, como ya esta camioneta cumplió 90,000 millas en servicio, ya es momento de cambiar el tensor y la banda. De tal manera que esta ocasión se va a aprovechar para hacer ese servicio, y es lo que voy a mostrar a continuación. Y así rápidamente, la manera en la que en esta ocasión se pudo identificar el ruido fue utilizando WD-40. En este caso era un ruido más metálico que otra cosa, no era un ruido de la banda. En este caso las poleas no están contaminadas, la banda no está contaminada. Sí es una banda ya vieja, pero no era la razón del ruido. Mi método para descubrir el ruido fue WD-40, pero lo puse solamente aquí y en la parte de atrás. Inicialmente el ruido parecía que venía de esta área. Puse un poco de WD-40 aquí, aquí atrás también. Arranqué la camioneta y no hubo ninguna diferencia, pero cuando apliqué WD-40 aquí, me fui una por una, obviamente. Apliqué aquí y en la parte de atrás, ayudándome con este aplicador telescópico, sin manchar nada más, simplemente aquí enfrente y atrás. Entonces ya al arrancar la camioneta, pues ya me di cuenta que el ruido se modificó, y eso me indicó que el problema son los valeros de esta polea, que es la polea loca, y esa es la causa que estaba provocando el ruido. Entonces a continuación voy a mostrar cómo cambiar estos tres componentes. Entonces, a continuación lo que voy a hacer es que voy a cambiar esa polea, por supuesto, es la causa del ruido, y cambiando esa polea el ruido va a desaparecer. Pero adicionalmente voy a cambiar también de una vez el tensor y voy a poner banda nueva. Entonces para eso voy a quitar esta tolva de aquí, estos protectores, esta tolva la voy a quitar de aquí. También voy a quitar el ventilador, que es ventilador mecánico de clutch, lo voy a quitar también. Y ya quitando todo esto, pues voy a tener acceso para quitar sin problemas tanto la banda como la polea y el tensor. Y bien, a continuación voy a cambiar el tensor, y para eso voy a tener que aflojar este tornillo de aquí. Voy a tener que quitar primero el alternador, quitando este tornillo, este de aquí y este de aquí abajo también. Voy a liberar el alternador, lo voy a recorrer un poco para acá para arriba para poder trabajar en el tensor. El tensor va a traer 3 tornillos. Va a ser uno que está aquí abajo, estos 2 de aquí y uno que está en la parte lateral. Aquí traigo el tensor nuevo. Como se puede ver, estamos hablando de este. Estos 2 de aquí también son los 2 de enfrente, que van junto con el alternador. Y tenemos otro aquí en la parte de atrás, que va a ser este, que va así lateral. Son los 3 que hay que remover, pero primero hay que quitar el alternador.
Aquí tenemos el tensor nuevo. Y pues básicamente hay que ponerlo en la misma posición que estaba el otro. Y bien, como se puede ver, ahí ya quedó listo el tensor. Ahora ya solo falta cambiar la polea. Y bien, aquí está la polea nueva. Esta es la polea vieja. En este caso ya está empezando a hacer ruido. Trae este espaciador aquí, ya que si lo pongo así queda hacia adentro, no queda alineada. Por eso trae esto de aquí. Ahí está. Y bien, pues ya en este punto ya está la polea, ya está el tensor nuevo. Ahora ya nomás lo único que va a hacer falta pues es poner la banda. Y bien, como se puede ver, ahí puse ya la banda. Siempre es importante tomar una foto si no tenemos el manual para saber exactamente la ruta que debe llevar la banda. En este caso el tensor se retrae de allí. No es tan recomendable hacerlo de aquí, es mejor hacerlo de aquí. Entonces ya está lista la banda, como se puede ver. Pero lo que me importa primero, ahorita que está todo destapado, es que la banda quede bien en su lugar, que entre bien aquí en los canales, que no quede mordida ni sobrepuesta, ya que trae aquí los canales bien definidos. Entonces tiene que quedar bien en su posición. Ahí está ya. Ya nomás se va a ajustar ahorita que ponga el ventilador. Y pues básicamente hay que poner todo como iba en su lugar. Principalmente la tolva que llevaba aquí y el ventilador y el clutch. De tal manera que es lo que voy a hacer a continuación. Poner todo lo que había quitado para atrás. Antes de meter la tolva quiero mencionar un detalle. Que abajo no trae tornillo. Solamente trae esas bases como las que vemos ahí. Trae las dos bases. Una de cada lado, entonces ahí tiene que entrar la tolva y ya en la parte de arriba están los dos tornillos. Y bien, como se puede ver, ya quedó todo listo. Ya están bien apretados los tornillos del ventilador. Ya quedó todo en su lugar. La banda está perfectamente puesta en su lugar. Ya conecté el negativo de batería. Ya puse la tolva. Puse también los plásticos protectores. De tal manera que ya aquí ya está todo listo. Llegó el momento de la verdad. En este momento la camioneta está totalmente en frío. Y por lo tanto, al arrancarla no debe hacer absolutamente ningún ruido.
bien, como se pudo ver, arranca de manera completamente normal. Eso es lo que queríamos. Entonces por ahora va a ser todo. Gracias por haber visto el video. No se les olvide darle like o me gusta al video si les gustó o les fue de utilidad. Con eso me ayudan muchísimo. Y pues nada más, por ahora va a ser todo. Muchas gracias y hasta la próxima.